Хорошо. А у Виктора Рыжакова сейчас четвёртый курс? Сейчас будет четвёртый курс, и замечательные ребята. Вы в Сибирь ведь ездили летом? Как полноценный театр ездили в Сибирь, на большие театры не ездят на такие большие гастроли, что практически 2 недели, каждый день мастер-классы, переезды, концерты, спектакли и со зрителями, и с молодёжью, и Иркутск, Красноярск, Абакан. И ребята это всё выдержали, и так это всё было приятно. Приятно, потому что мы должны обязательно ездить в провинцию. А Иркутск — это, ну, какая это провинция? Это столица там Сибири. Понятно, зачем это нужно Сибири. Ну, конечно. А зачем это нужно ребятам? Вот у них новый сейчас учебный год начался. Казалось бы, ну, действительно, отдыхай где-нибудь. Да нет, ну, вот Калягин правильно сказал, что, разрушив институт гастроли, вот сейчас вот как-то собирается так всеми федеральными программами, театр Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны акультура ахшыҩзышьҭра азуреи аиқәырхареи захьӡу астратегиатә сессиа. Очамчыра ақалақь ӡыла аиқәыршәаразы имҩаԥгоуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа аусура иалагоит октиабр мзазы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит зыԥсшьара мшқәа хзыркәшаз Жәлар Реизара адепутатцәа. Атәыла ахада аҽазныкгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра амчратә хәҭақәа зегьы ҳәоуеиқәшәала русеицура шахәҭоу. Сара еиуеиԥшым агәаанагарақәа сырҿагылом, аха убри аан еицаҳзеиԥшу амҩа алхтәуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба дрылацәажәеит ари ашықәсазы адепутатцәа рҿаԥхьа иӡбатәны иқәгылоу азҵаатәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра иадҳәалоугьы. Аԥсны Ахада иҳәеит, 2016 шықәсазтәи Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет аусутә проект уажәнатә ишыхиоу. Уи адгалахоит абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи, иара убас афинансқәеи рзы аилак. 2016 шықәса рзы абиуџьет ахатә хашәалахәы иартәоит 5 миллиардки 700 миллиони мааҭ. Убри аан 500 миллион мааҭ рҿынӡа азкхоит абизнес маҷи ақыҭанхамҩеи атуризми рырҿиара аус. Рауль Ҳаџьымба иара убасгьы Аԥсны аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитикеи ирызкны адепутатцәа ирҭаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит. Абри азы адырра ҟанаҵоит аҳәынҭқарра ахада иофициалтә саит. Иахьа шьыжьнаҵы Аԥсны Ахада дырҭааит Очамчыра араион анхамҩақәа. Урҭ рҭагылазаашьа агәаҭара напы аиркит Кындыӷтәи арԥхаратә нхамҩала. Сынтәа ԥшьышықәсоуп араҟа азырԥха ахархәарала уҭраҭых рааӡоижьҭеи. 18 000 рҿынӡа апомидор шьапы аус рыдырулоит. Шьапык 15 кьыла рҿынӡа аанашьҭуеит. Рауль Ҳаџьымба иара убас дырҭааны ибеит аӡҩыбжьа аӡеихшарҭа ҭыԥи, Ӷәадатәи, Тамшьтәи, Ԥақәашьтәи, Кәтолтәи абжьаратә школқәеи араион асоциалтә обиектқәеи рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аԥсны Ахада Очамчыра араион иҟазаара иазкны анҵамҭа шәдаагалоит уаҵәтәи аҭыжьымҭаҿы. Очамчыра ақалақь ӡыла еиқәзыршәо аӡеизгарҭаҿы имҩаԥгоуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Уажәшьҭа иаанхаз Мықә аӡы аҟынтәи аӡеизгарҭахь аӡы зҭаланы иаауа аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргылара ауп. Урҭ аусурақәа рымҩаԥгаразы ақалақь аӡыканал иамоу алшарақәа азхом. Аусбарҭа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аӡымҩангагақәа рыԥсахра алшара ҟалоит уахгьы-ҽынгьы ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәаразы. Очамчыра ақалақь аӡеизгарҭаҿы имҩаԥгаз аусурақәеи ақалақь аӡыканал иамоу ауадаҩрақәеи ртәы Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ари аҭыԥ абна ахыҵәан иҟан. Аӡеизгарҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы раԥхьа иргыланы уи рыцқьатәын. Аӡеизгарҭа иахьаҵанакуа 20 шықәса рыҩныҵҟа изызҳаз абна ахҿара анаҩсгьы арахь иааго амҩагьы еиҭашьақәыргылан. Уи иқәыԥсан 40 машьына инарзынаԥшуа абӷанҷ. Анаҩсоуп ианиасыз иазгәаҭаз аремонт усурақәа рахь. Ари аӡеизгарҭа 50 шықәса рҟынӡа ахыҵуеит. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭаз араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥымсыцызт. Убри аҟынтә уи ҭыԥқәак рҿы аӡы ацәцон. Раԥхьа иргыланы иӡбаз ари азҵаара акәын. Иара капиталтә ремонт ҟаҵаӡам, аха иҟаз аагоуп аус ауртә еиԥш ыҟамӡа. Ари нас цхыраара ҳраион аҿы нас ҳбиуџьет иалыршаны, аӡә даҳмыцхраакәа, Очамчыраа иаҟаҳҵо усуп макьана, иҳалшо ала ҳадгылоуп. Иарбан усурақәаз имҩаԥгаз, убри шәа шәҳазалҳәа? Абра имҩаԥган аусурақәа, абра ахҿаррақәа, игылаз атерриториа рыцқьара, арахь ааирҭа, амҩа, уааирц азыҳәан амҩа шьақәыргылоуп, иқәыԥсоуп, иҟаратәуп. Очамчыра ақалақь ӡыла еиқәзыршәо аӡеизгарҭа аӡы ҭалоит Мықә аӡиас аҟынтәи. Аӡиаси ари аҭыԥи рыбжьоуп 17 километр рҟынӡа. Аӡымҩангагақәа ажәхьеит, урҭ ирҭысуа аӡы абжара цәцоит. Ҳәара аҭахума уи аӡеизгарҭахь инеиуа аӡы ахаҭабзиарагьы шаныԥшуа. Уи анаҩсгьы алшара ыҟаӡам ақалақь ауааԥсыра иааиԥмырҟьаӡакәа ӡыла реиқәыршәаразы. Араҟа аӡы ааиуеит ашьыжь инаркны шьыбжьон асааҭ 3-нӡа. Анаҩс аӡы ааныркылоит. Ҳәарада, ас еиԥш аҭагылазаашьа ауааԥсыра рыбжьарагь ауадаҩрақәа цәырнагоит. Иҟоу агәынамӡара еилыркаауеит аӡыканал аусзуҩцәа. Дара ирҳәоит, макьана аҭагылазаашьа ԥсахшьа шамам. Мықәынтәи аӡымҩаԥгага атруба абра аӡеизгарҭа аҭыԥ аҟынӡа иԥсахтәуп. Убри шәалагоит? Убри ҳалагоит џьара нас, ҳара ҳамчала излаҳалшо, ҳара иҟаҳҵоит, излаҳалымшо, сеидру, аҳәынҭқарра ҳрыҳәоит, нас акы ҟалап. Кажьра амаӡамкәан аусура ҳаҿуп, зда ԥсыхәа амам, ҳара ҳхалагьы иҟаҳҵоит. Аӡеизгарҭаҿ иааиԥмырҟьаӡакәа аус руеит ԥшьҩык. Убри аан иазгәаҭатәуп аибашьра ҟалаанӡа араҟа ааҩык аусзуҩцәа шыҟаз. Аизгарҭақәа ирҭалан идрыцқьоит, атҟьаԥ рыӡәӡәоит шықәсык ахь знык, август мзазы. Усҟаноуп аӡы анылаҟәуа. Мықәынтәи иаазго водовод атруба ду ирацәаны аутечкақәа ахьамоу, аподсос ҳәа иҟоу убри аил ҭанагалоит. Убри аил анаанагалак, ҳара абра абасеинқәа ҳарҭаланы, иӡәӡәаны, аӡы наҟ икаҭәаны, убри ашьҭахь аӡә ҿыц ҭаҭәаны, иҭыршаны, убри ашьҭахь ауп аӡы анраҳҭо ақалақь аҿы. Ишәарҭаӡами арахь аҭалара? Арахь аҭалара зынӡа ишәарҭаӡам, просто хәыҷык ахьшәашәара рацәоуп убрамзар. Аӡыканал аусзуҩцәа иара убасгьы иазгәарҭоит араион анапхгара арҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы адгылара шаадырԥшуа. Дара агәра ргоит, иаарласны арҭ азҵаарақәа зегьы рҭыԥ ақәҵара алыршахоит ҳәа. Елана Лашәриа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура актуалыртәреи аиқәырхареи ҳәа хыс изауз астратегиатә сессиа аусура иалагеит иахьа Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотека ахыбраҿы. Уи еизнагеит аҟазареи акультуреи знапы алаку, иалукааша аԥсуа, аурыс специалистцәа. Асоциал-культура аҿиара азҵаарақәа ирылацәажәеит аиԥылараҿы. Уи иалнаршоит 2016 шықәсазы акультуратә хырхарҭа хадас иаиуа ашьақәыргылара. Асессиа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган апресс-конференциа, иқәгылеит аекспертцәа. Анаҩс асекциақәа рҟны ирылацәажәеит аҿиара аидеиақәа, проектла реиқәыршәара, иазԥхьагәарҭеит аусмҩаԥгатәқәа. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра акультуратә ԥсҭазаараҿы иҵоуроу аиҭакрақәа маҷымкәа имҩаԥысуеит, еиҿыркаауеит афестивальқәа, ицәырҵуеит иҿыцу акультуратә аԥшьгарақәеи акциақәеи, аҭоурыхтә ҭыԥқәеи аҭоурыхтә ҭынхатә обиектқәеи рыхьчаразы апроектқәа аздырхиоит. Ҳаиҩызаратә ҳәынҭқаррақәеи ҳтәылеи акультуратә еимадарақәа рыбжьарҵоит. Урҭ ирхуԥхьаӡар алшоит зыӡбахә ҳамоу астратегиатә сессиагьы. Атемагьы машәыр шақә иалхым. Акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынхақәа рыхьчареи рзы аминистрра хықәкыс иаман аусмҩаԥгатәқәа разԥхьагәаҭареи 2016 шықәсазы акультуратә политика ахырхарҭа хадас иаиуа ашьақәыргылареи. Акультура зызгәыбылуа, акультура азы алагала ҿыцқәа, аидеиа ҿыцқәа змоу акультуратә усзуҩцәа, ҳара ҳкультуратә хәышҭаарақәа анапхгаҩцәа, убра иҟарҵо алагалақәа, иҟарҵо апроектқәа, апрограммақәа, 2016 шықәса рзы иҟаҳҵо, ҳара, нас, азԥхьагәаҭарақәа иҟаҳҵо рҿы иарбахоит. Аиԥылараҿы иазгәаҭан акультура аҭыԥ ду шааннакыло аҳәынҭқарра аҿиараҿы, уи атрадициақәеи адоуҳатә беиарақәеи реиқәырхара иахьацхраауадагьы, ҳтәыла аекономикатә ҿиаразы аҵак ду амоуп. Асессиа рхы аладырхәит аҳәынҭқарра аиҳабыра, аминистррақәа, акультуратә усбарҭақәа, абизнеси арҿиаратә наплакқәа рхаҭарнакцәа, иара убас Урыстәылатәи аекспертцәа. Аиԥылара ааиртит Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб. Иара иқәгылара азкын аԥсуаа рдоуҳатә культура, уи аҿиареи иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьеи аԥеиԥши. Абхазы сберегли, сумели сберечь духовную национальную основу через образ жизни и образ мысли, через рабство. И этим надо гордиться. Для нас также принципиальная позиция, наряду с этим сохранением, это нашего многонационального государства, сохранение его развития. Национальную культуру, на мой взгляд, надо рассматривать как важнейший стратегический ресурс государства. Культура оказывает особое влияние на становление и развитие нашей республики. Асессиа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган асекциақәа рыла аусура. Аекспертцәа уи иалахәыз иргәаанагарақәа еибырҳәон иалкааз атемақәа рыла. Асессиа, хымԥада, ихҭыс дууп ҳАԥсны азыҳәан, ҳаԥсуа милаҭ азыҳәан, ҳҭоурых азыҳәан. Избан иоуп, ҳа ҳаҩнуҵҟа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит, хымԥада, иҳалшо ала аус ҳуеит, аха уи анаҩсангьы иаҭахуп аԥышәа наҟ-ааҟ иумоу зауҳәауа, иҟауҵауа зауҳәауа, амала иугугьы уҵазҳәо ауаҩы дануоулак ибзиоуп. Ас еиԥш иҟоу аҭыԥқәа шамаха иҭбааҵәҟьаны, еиҿкааны уажәы ааигәа Аԥсны иҟамлацызт. Итрадициатәу акультура аусбарҭақәа рыҿиареи рӡыргареи аҿари аҭаацәарақәеи рыҩныҵҟа акультура аҟны аменеджменти ирызкын актәи асекциа аусура. Аҩбатәи аҿы ирылацәажәеит аҭыхымҭақәеи акиноалыҵ идырбара азинла рҳәаақәҵара, атәылаҿы акино аҿиара ахырхарҭақәа, адокументалтә кино амедиатә хаҿсахьа аԥҵаразы мыругақәас иҟоу ҳәа излацәажәашаз атемақәа маҷмызт. Уи еиднакылеит аҭыԥантәи арежиссиорцәеи акиноалыҵ знапы алаку аҟазацәеи. Рколлегацәа рԥышәа уи азҵаараҟны аинтерес ду рызцәырнагеит. Аинтерес ду зыкәша-мыкәша иҟаз секциан ахԥатәигьы. Уи иазкын аҭоурыхтә культуратә ҭынха аиқәырхареи уи аӡбахә аӡыргареи. Уи рхаладырхәит аҵарауааи аҟазараҭҵааҩцәеи реиԥш аҭоурыхҭҵааҩцәеи архитекторцәеи. Акультуратә обиектқәа реиқәырхара азҵаарақәа, урҭ аус рыдулара аформат ҿыцқәа, аҩныҵҟатәи жәларбжьаратәи атуризм аҿиареи ракәын излацәажәоз. Асессиа аусура азгәаҭоуп ҩымш. Уи амҩаԥгара аԥхьаҟа акультуратә политика астратегиатә ҿиаразы аҭагылазаашьақәа раԥҵара иацхраауеит. Сима Аргәын, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Аҟәа имҩаԥысуа астратегиатә сессиа Аԥсны акультура, ахшыҩзышьҭра азуреи аиқәырхареи аҳәаақәа ирҭагӡаны ақалақьуааи ҳтәыла асасцәа ирыдгалахоит адунеитә кино аҵх. Уи апрограмма шьақәгылоуп акритикцәа зыхә ҳаракны иршьаз, ахәаԥшцәа иргәаԥхаз афильмқәа рыла. Аԥсны акультура аминистрра аԥшьгарала апрограмма хацыркхоит сентиабр 9, асааҭ 19 рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә ауаажәларратә хаҭалатәи аҭыԥқәа фба рҟны. Ҭыԥцыԥхьаӡа идырбахоит еиуеиԥшым ажанрқәеи ашықәсқәеи ирыҵаркуа ԥшьба инаркны ф-фильмк рҟынӡа. Ҳазну ашықәс аамзы рыҩныҵҟа Аԥсны аҳәынҭқарратә аҳазылхратә еилакы ихацнаркит аҳазылхратә закәанԥҵара еилаганы аалыҵ аҳәаа иахызгаз рганахьала 106 административтә ус. Ахараԥса ашәара аҳасабала аҳәынҭқарратә биуџьет ахь иаланагалеит 765 нызқь мааҭ. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аԥшьгарала арҭ амшқәа рзы усутә визитла Ҭырқәтәылатәи Ареспублика, Аладатәи Кипр иҟоуп Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахада Сонер Гогәуа, Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Аиԥыларақәа дрылахәуп Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра азинмчра нагӡа змоу ахаҭарнак Инар Гыцба. Имҩаԥысит Аладатәи Кипр адгьылбжьахатәи амшын аҟны иҟоу иреиҳау аҵараиурҭа аректор, апрофессор Неџьеҭ Асами ҳделегациа реиԥылара. Ари ауниверситет аҟны Аԥснынтә ааҩык астудентцәа хәыда-ԥсада аҵара рҵоит. Ауниверситет аректор Неџьеҭ Осамии Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какобеи ирылацәажәеит наҟ-наҟ русеицура иазкыз апроектқәа. Аиԥылара иалахәыз адепутат Меҳмеҭ Чаалар Аԥсни Кипри ауниверситетқәа рыбжьара аусеицура ацхыраара аҭара дшазыхиоу азгәеиҭеит. Иара убас Аҩадатәи Кипр аҵареи акультуреи рминистр Кемал Дурусти Аԥснытәи аделегациеи еиԥылеит. Русеицурақәа ирызкыз азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Адгәыр Какоба аминистр Аԥсныҟа ааԥхьара ииҭеит, гәаларшәагас аҳамҭақәагьы еимырдеит. Иара убри аҽны имҩаԥысит Кипртәи ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахада Фикри Тароси ҳделегациеи реиԥылара. Аԥснытәи аделегациа ҳтәыла асоциал-економикеи ахәаахәҭра аинвестициеи рганахьала азҵаарақәа ирылацәажәеит. Ахәҭакахьала Сонер Гогәуа ари ахырхарҭала инарҭбааны ажәахә ҟаиҵеит. Иазгәаҭан аԥхьаҟа Кипри Аԥсни аекономика аганахьала русеицура атәы. Аԥснытәи аделегациа Ҭырқәтәыла рыҟазаара иалагӡаны иазгәаҭоуп уа инхо ҳдиаспореи дареи реиԥыларақәа. Абри атәы анацҳауеит ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны апресс-маҵзура. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа аусура иалагоит ҳазну ашықәс октиабр мзазы. Абри атәы иҳәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гуов. Аха уи иажәақәа рыла, макьаназы аҟәшақәа зегьы аусура изалагаӡом. Уи зыхҟьо иахәҭоу амедицинатә мыругақәа рзымхара ауп. Убри аҟнытә раԥхьа иаартхоит ахәыҷтәи аинфекциатәи атерапевттәи аҟәшақәа. Иара убас аусура иалагоит ацхыраара лассы адкыларҭа. Гәдоуҭа араионтә хәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара нап адыркит 2012 шықәсазы. Асовет аамҭазы иргылаз ари ахыбра акапиталтә ремонт азумзар ԥсыхәа ыҟамызт. Избанзар, уаҟа иҟаз аҭагылазаашьа ахәышәтәырҭатә усҳәарҭа аусура аԥҟарақәеи астандартқәеи ирықәшәомызт. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегь нагӡан Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны, ҳтәыла асоциал-економикатә ҿиара ацхыраара апрограммала. Агәабзиарахьчара аминистр иажәақәа рыла, ахәышәтәырҭаҿы уаанӡа аус зуаз 190-ҩык рхыԥхьаӡара еиҵатәхоит. Ргәы иҭоуп аусура ирыдыркыларц аспециалистцәа ҿарацәа. Араионтә хәышәтәырҭа аиҳаб ҿыц дҟаҵоуп Ҳаџьараҭ Шамба. Ахәаша сентиабр 11 рзы адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәхоит Аԥсны атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа. Ишиашоу ицо аефир аҟны аминистр шәара шәызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Убри адагьы есԥшьаша ахәылбыҽха асааҭ 6 инаркны 7-нӡа Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аколоннада аҿаԥхьа шәара ишәылшоит аминистр иахь шәызҵаара аҭаҩра. Иаашәышьҭла шәзызҿлымҳау зҭак шәоурц шәҭаху азҵаарақәа. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, уаҵәтәи амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҩадамра аҭашәарантәи иаауа аҳауаԥха. Уи иахҟьаны Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟаларгьы алшоит. Амчыбжь аҩбатәи азбжа инаркны, зхаҭашьатә ҟазшьарбагақәа рыла еиԥшым аҳауа еилазаарақәа рҽеиҭныԥсахлара иахҟьаны, амшқәа цәгьахоит, ақәа леиуеит адыд-мацәыс ацны. Аҳауа ԥхарра акәзар, 5-8 градус еиҵахоит иҟоу аасҭа. Аԥшаласра еизадоуп, секундк ала аласра 5-7 метр, 12 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳаирқәа ӷәӷәарала ӷәӷәоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы уахынла 15, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиуеит. Лаҭа иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 27 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 19, ҽынла 30 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Очамчыра иахьаҵанакуа уахынла 19, ҽынла 30 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, Пицунда уахынла 19, ҽынла 30 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиуеит, Афон Ҿыц уахынла 21, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиуеит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхарра уахынла 20, ҽынла 30 градус, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара ԥсыҽуп. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ишәзеиӷьасшьоит еснагь аманшәалара. Згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла. Уаҵәынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.